sedang duduk tolong Suryadi lataan gadis. Ayah di kerja lo. Kalau ke mati ya nak agileri yang pakai dia anak muda-muda. Nah biasa teramis muanggu kawan bapantang kamanggel yang kolej salero ajen pulo gadi. Pado buayam gadi elok punah elok lah itiek dan pakambang. Pado balagu ati ete batambah susah ca ete balik pulang gadi. Mai minum air lo. Onde apa gadi pakai nasi la jale sambal la dominya di pagato si mala jariang. Apa kini nan di hati ko orang sungai tunu dan pajina la jale balilap nan kakariang hei. Tapi menyangua tentang tupan nuo beliang aye na dalam saya. Muanggu na gadi alu nampak le bakato na mageliang lu jale asoin dak le na onde wala le marantak tupai la mati tupai di panoko. Aye te minun bibir tu tak boleh te takana nak maroko O Padang Solo nak maro labu oko ete ndak bisa digadu dah. Alau di lu.